Bali baju dah. Jadi, baju baru. Jadi aman tu. Merek surfing. Sembarang sajo lah merek eh. Assalamualaikum. Masuk dalam. Di mana dah? Pilih nan rancak, agiah nan rancak. Tak sandalnyo dah. Iyolah. Eh, tunggu dah. Buliah pilihan dah. Buliah, buliah. Eh, iko rancak lo. Eh, cewek lah dia. Oh, cewek dah. Sorry, sorry. Eh, iko dah yo. Yo. Iko. Ah, iko bara dah? 100 yo, Diak. Hah? 100. Bara dah? 100. 100. Alun murah, Diak. 100.000 dah? Iyo. Ah, sabanta dah. Ini bakal aku. Andeh, ndeh, ndeh, ndeh. Andeh, ndeh. Kapalo duo, 2.000, 100.000. Dah. Ada. Ah, awak caliak liau dah. Ah, aman, aman, ya. Kecek kau abang awak lu dah. Jadi, jadi. Kurang siko lah. Iyolah. Tu ngopi bayia deh siko, Pak. Itu iyo nyo. Sia punyo kadai, Pak? Awak lah. Ah, awak punyo kadai, awak lah bayia. Baju 100.000. Ini yang proyek 1M tu, ah. Apo tu, mah? Urus lah. Ah, tu. Kau nak agiah 2M lah. Urang bengkok-bengkok je kalua tu. Kalau masuk lubang. Oh, tu dia pendek ni tu, mah. Tak mau doh, tangga. Oh, itu deh. Tak bisa baca tu. Urang bengkok. Dia dah, dia dah. Baju ko bara dah? Satunyo dah. Murah lah, asli ko? Oh, asli dah. Wah, ambiak dari distributor langsung dah. Ko iyo ambiak dah. Ambiak dah. Bara ko? Ampek ko, ampek ateh lah dah. Siko. Ih, dompet ko banyak bana. Oh, iyo je. Bara deh? Kaki dah. Angkat tangan. Ha. Ciek, duo, tigo. Aku mau bali kopi ah. Sudah. Ambiak ko sakali. Senyap dah. Oh. Ah, caliak-caliakan. Iko baju. Mahal baju ko kadang. Nak tabali ke urang tu. Baju awak ya. Habis lagi. Ya Allah. Telolet jauah mah. Adiak lo nyo nino. Bantuak nak tabali lo baju dia nino. Caliak dang. Tapi tu dah. Ya, elok lah. Woi. Ah, lieklah baju ma tadi yang dia. Liek lalu. Awas, awas, senang, awas, ang. Liek. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, bara-bara tu. Lieklah. Piliah sajo lah, tu. Piti nak dulu. Kan. Yo, piti paja ko. Dia pilih kecing kate apak nyo.